Merci, a jaaraama. Merci. Bonsoir, monsieur. Bonsoir. Présentez-vous. Je m'appelle Mamadou Saliou Diallo, mais on me nomme Zalito, président de la structure Zalito Prod. Alors, vous venez de participer à cette journée numérique avec votre ami, votre collaborateur Yatfou. Vous pouvez faire passer votre message très fort en peul. Awa. Donc, ɓe wiyata ko neɗɗo alaa ɓuri mo mum, neɗɗo alaa ɓuri culture mum, neɗɗo alaa ɓuri communauté on. Je lance juste un appel. Ko nodditugol jamaa on encore une fois. A anndi e nder communauté on, il y a deux parties. No woodi heɓaaɓe ɗo, no woodi heɓaaɓe Lagine. Woɓɓe wi Lagine ari heɓaa ɗo, ɓe anndaa si ko ɗo ɓe jeyaa, ɓe anndaa si ko Lagine ɓe jeyaa. Faut qu'on le précise. Parce que mélange no waɗde. No gasta mbinata mélange ko manque d'information. Mi faala anndinde communauté on, no woodi tawaaɓe ɗo e nder Sénégal, ɓe mari ga geɓal, ɓe jibinaama ga, ɓe heɓaama ga, ɓe njanɗi ga, ɓe mari carte d'identité. Donc, il faut ɓe annda ɓe mari ga geɓal. Donc, hannde, on est des Sénégalais d'origine guinéenne. Donc, hannde si ministre on nodditi mon ami, mon frère, Maître Moussa Bocar Thiam, hannde min jooɗaaki, min mobilisi, min nodditi fop, ɓe ar ɓe tawee. Parce que anaa explication, ko argol tawee taw annda ko fewndi. Parce que enen ɗen suuɗiti ko ɗuuɗi. Innugol ko mi Guinéen, ko mi Guinéen. Alors que tu es Sénégalais, tu es né ici, tu as ta part ici au Sénégal. Donc, il faut que mi tori Allah, ko yo communauté on wattan ila, écouta, informe o, annda ko fewndi, annda ɓe mari ga geɓal. Donc, comme événement on, c'est pour 4 jours. Donc, surtout min ɓuray addude information à travers Foli Média et les autres médias. Donc, merci kadi arɓe ɓen, wata liñitude inɗe ɗen fop. Mais tout ça, c'est grâce à mon ami Yatfou. Parce que hannde wata yaade ɓaawo makko. Hannde sa towni ko a tedda, ko teddi, sa heɓi dariiɗo wallitogol ma. Donc hannde c'est, il faut que je le remercie. Donc, du coup, j'ai pas grand chose à dire parce que fayda o woli fop. Parce que kanko jogii communication, ko kanko waɗi golle ɗen fop. Tu vois, kanko mobilise, kanko waɗi appel ji ɗin, kanko waɗi fop. Hannde haa fof nooti. Donc, voilà, je remercie tout le monde. Et puis, ɓurta connectade, ɓurta ɓado men kadi, ƴetta information ji ɗin, annda ko avenir on habbi men ko. Merci, monsieur.